Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā, ʻua haʻamata te numeraraʻa a te mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Punaʻauia nei. Tei ʻō nei tātou i te fare ʻoire nō Punaʻauia nei. Ah, attention, on demande maintenant combien de carreaux blancs. ʻIa ora na tāvana Tatiana, i teie mahana tē tupu nei i ʻō nei i te fare ʻoire nei, teie parau nō te tataʻuraʻa, nō te pae, nō te numera boʻoraʻa, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻahiti mai? Māuruuru maitaʻi Hiti FM, fārereiraʻa teie nei mahana, e parau mau roa ʻino, te toruraʻa teie o te tataʻuraʻa, nō te pae o te tataʻuraʻa poʻopoʻohia, nō te numeraraʻa. E aha tō manaʻo, e ʻohipa maitaʻi roa ʻino nō tā tātou mau piahi, tā tātou mau tamariʻi, terā hoʻi ïa faito matahiti tō rātou e 8 matahiti haere mai ai, neʻa iho te 10 matahiti ïa, mai te rāhuru, e numera-ʻia e 200 paha rātou teie mahana i haere mai nō te tataʻuraʻa, e. ʻIa faʻaauhia i te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua rahi atu ā te mau tamariʻi i teie matahiti? Te reira, ʻua rahi, ʻua maraʻa riʻi te numera teie matahiti, e, e ʻua naʻehia, ʻua hau te 200 rātou teie matahiti, e. E aha te parau nō te mau ʻorometua, ʻua haere mai rātou nō te faʻaitoito faʻahou ra, ʻua hōroʻa i tō rātou taime nō teie mau tamariʻi? E parau mau roa ʻino, tae atoʻa mai te rahiraʻa o te mau ʻorometua, e mea hanahana maitaʻi teie concours parauhia, nō teie tataʻuraʻa nō teie mahana, ʻua tae pauroa mai, ʻua tae rahi mai te mau parau ʻorometua. E nehenehe e parau e manuia maitaʻi te mau tamariʻi tā tātou? Manuia maitaʻi, e, ʻia manaʻo anaʻe vau, mea ʻaravihi atoʻa hoʻi, e. Nō te mea ʻere rātou anaʻe te tataʻu ra i te mea, mea rahi atu ā te tahi mau piha haʻapiʻiraʻa i roto i teie tataʻuraʻa. E, roto te rahiraʻa o tā tātou mau parau piha haʻapiʻiraʻa, parau piahi, e, terā rahiraʻa e vaʻu fare haʻapiʻiraʻa tā tātou, e te faito, nō te matahiti teie mau parau mea piahi, mai tāʻu parau hora, e 8 matahiti, haere mai ē, neʻa iho te 10 matahiti. Nō te mea ʻua rā, nā roto atoʻahia te ʻāfata teata a Polynésie Première, e teie faʻanahoraʻa. Parau mau roa ʻino, tae atoʻa mai tā tātou piha, Polynésie la Première télévision, teie mahana. Riro ia e maitaʻi atoʻa nō te taʻatoʻaraʻa. E maitaʻi nō te taʻatoʻaraʻa, ʻeiaha atoʻa e moʻehia teie tataʻuraʻa, i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa nō Pōrīnetia nei, e, roto i te parau motu atoʻa, ʻua ʻite tātou, Hiva ʻOa nei rā, Tikehau mā, roto i te Tuamotu, e mea faʻahiahia. Māuruuru maitaʻi tāvana. Māuruuru, Hiti FM. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.